Статистика кӑтартӑвӗсем тӑрӑх кӑҫал хаҫат-журнал ҫырӑнакансен йышӗ пӗлтӗрхинчен палӑрмаллах чакнӑ. Ҫакна хыпарсемпе ҫынсем ытларах компьютер урлӑ паллашма кӑмӑлланипе сӑлтавлаҫҫӗ. Интернет ӗмӗрӗнче почта та хӑй пӗлтерӗшне ҫухатса пырать. Хаҫат-журнала вулакансем хаҫат-журнала вулакансем хушшинче ытларах сарас тата почта ҫыхӑнӑвӗн пахалӑхне ӳстерес ыйтусене ятарлӑ ларура сӳтсе яврӗҫ. Унта пичет кӑларӑмӗсен тӗп редакторӗсем, информаци политикин министерствин ӗҫченӗсем тата Раҫҫей почтинче тӑрӑшакансем хутшӑнчӗҫ. Чи ҫӗнӗ хыпар илсе килекен почтальона мӗн ӗлӗкрен кашни килтех чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Сивӗ-и, ҫил-тӑман-и, пурпӗрех вӑл йывӑр сумка йӑтса кунсерен килӗрен киле ҫырӑва та, хаҫат-журнала та вӑхӑтра валеҫме тӑрӑшнӑ. Хальхи вӑхӑтра почтӑн тивӗҫӗ хаҫатсемпе журналсене валеҫесси ҫеҫ мар, тӗрлӗ тавара халӑх патне ҫитересси те. Паян чылайӑшӗ тӗрлӗ ҫӗртен пӗр-пӗр япалана саккас парса почта урлӑ илет. Ҫакӑ килтен тухмасӑрах тавар туянма май парать. Унсӑр пуҫне почта вак предпринимательсемшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Пӗчӗк хулара е ялта пурӑнса пахалӑхлӑ продукци туса кӑларакан ҫын хӑйӗн таварне ҫӗршывӗпех салатма, тӗнче рынокне тухма пултарать. Ҫакӑ, паллах, экономикӑра ӳсӗмсем тума пулӑшать. Ку ӗҫе почта малашне те туса пырӗ. Ҫирӗмремӗш ӗмӗрте чи ҫӗнӗ хыпарпа Раҫҫей ҫыннисем интернетра паллашма тӑрӑшаҫҫӗ. Унти статьяна типографи урлӑ пичетлесе кӑлармалла мар. Хаҫат та ҫырӑнма кирлӗ мар. Ҫапла майпа укҫа та перекетлеме май пур. Раҫҫей почтин Чӑваш Енри филиалӗнче тӑрӑшакан Оксана Иванова каланӑ тӑрӑх, почта интернет пек хӑвӑрт аталанаймасть. Утӑмсем майӗпен ҫеҫ тунӑран вулакан патне те хыпарсене вӑхӑтра илсе ҫитерме май ҫук. Ҫавна пула ҫынсем хаҫат-журнала ҫырӑнса илекенсен шучӗ ҫулсерен чакса пырать. Республикӑн информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Валентина Андреева нумаях пулмасть ыйтӑм йӗркелени ҫинчен пӗлтерчӗ. Унта интернетпа усӑ куракансем почта пахалӑхне хакланӑ. Ҫирмултӑ проценчӗ тӑваттӑ паллӑпа, ҫитмӗл тӑваттӑшӗ виҫҫӗпе хакланӑ. Пӗрисем почта ҫӗнӗлӗхӗсемпе усӑ курманшӑн, теприсем тавара вӑхӑтра илсе ҫитерменшӗн кӑмӑлсӑр. Ларӑва хутшӑнакансем йывӑрлӑха пӗрле татса памалли ҫинчен калаҫрӗҫ. Сӑмахран, хаҫат-журнала ҫырӑнтарас тӗлӗшпе ҫамрӑксем пулӑшма пултараҫҫӗ. Вӗсене социаллӑ программӑсене явӑҫтармалла, пысӑк суту-илӳ центрӗсенче ҫырӑнтару мероприятийӗсене йӗркелемелле. Тепӗр тӗслӗх, хаҫатсене электронлӑ майпа ҫырӑнтармалла. Ку енӗпе уйрӑмах Америкӑн Пӗрлешӳллӗ Штатӗнче лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Нью-Йорк Таймс хаҫат ҫапла форматпа тахҫанах тӑрӑшать. Олеся Русакова, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов, Республика.